Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa salamu bwana Yesu kwa Kristo. Jambo sana kwa siosali wala kwenda kanisani. Kama umekuwa update kwenye mitandao ya kijamii, hapa namzungumzia Esther Fernando Entertainment, pia ameweza kumpatia jina la DJ Fernando. Amezaliwa mwaka 1987. Nacho reka tuhindure mu kirundi kumbure benshi bariko baranahura ukutariko. Abavyeyi bamuhaye izina Esther Fernando, umuziki wamuhaye izina DJ Fernando. Hamaro tukaba tuyutse yuko yavutse 1997 hariya Igitega. Ndavuga ati turamukeje vraiment bivuye ku mutima DJ Fernando 257 agiye gutahukana agashimwe ka Isanganiro Award inyuma y'umuririmbyi canke Engineer Emerson yari aheruka gutwara Isanganiro Award ku ndirimbo yiwe yise Tagata. Aho gashimwe rero ka Isanganiro Award. Wow, congratulations DJ Fernando. Reka tumwanire rero bavuga ati kariko karatangwa ku ncuro ya 12 12e edition. DJ Fernando atahukanye kubera indirimbo yiwe Bellissima. Ni indirimbo jusqu'à maintenant ifise amezi 3 kuri YouTube channel yiwe, ikaba ifise views imiliyoni 3 n'ibindi hejuru. Sinorirwa kuyisobanura neza, washaka kwinjira kuri YouTube yo kandika ati DJ Fernando Bellissima ukacironga uri update kabisa. Ndashaka kuvuga ati aho ni mu kibanza cya kabiri ahaje izina rya D-ONE canke D-ONE Offical batazira Messi kubera indirimbo yiwe Staki Messi Staki tatizo la mapenzi kama hivyo. Hama kibanza cha gatatu ni kibanza chabaye cha Esther Nish Esther. Congratulations my sister. Akacavuga ati kubera indirimbo yiwe bita mureke arengane. Abose rero reka tubifurize yuko babandanya batera imbere kandi babandanya bagerageza andi mahigwe mu zindi editions zikurikira, cyane uvuga ati mu zindi festival zo hanze n'indani. Reka twibutse yuko umulegend cyane inararibonye mu muziki w'u Burundi Nzemana na Soul Salon batazira Lolilo agiye kurekura indirimbo yiwe yise Astaghfirullah. Pigeon Revolution niwe yakoze neza na neza audio kugira amajwi adushikire neza. Rega tuvuga ati ubane uronka update muri Shingiro TV ni KubeDrama DRAMA ubukibusera abakobwa bose. Reka ndagushimira wamaze ukanda subscribe cyangwa sabone kuri YouTube yacu. Reka mvuga ati ciao ciao.